ที่นี่ฮาลาบาลาOver the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. สลามอะลัยกุมสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ทะเลสาบฮาลาบาลานะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาเที่ยวที่ทางตัวนะครับก็ทะเลสาบตรงนี้นะครับก็จะมาพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปเล่นน้ำซึ่งจุดแรกของเรานะครับเราไปพักแคมปิ้งแถวไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็เมื่อคืนเราก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเรามาเริ่มถ่ายตั้งแต่นี้นะครับเราจะไปจุดที่2กันเลยนะครับ Fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I've weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.โอเคนะครับนี่ก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you
นะครับหลังจากที่เราไปเล่นน้ำตกเสร็จนะครับเนี่ยก็เรากำลังเดินทางจะกลับบ้านแล้วนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกคุ้มนะครับถ้าใครอยากมานะครับก็มาได้นะครับที่ฮาลาบาลานะครับสำหรับวันนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ Di mana kali tadi?